Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Уматык боппуруоһа промышленность министиэристибэтин хонтуруолугар тутуллар, биэдэмистибэ поставщиктары кытта балаһыанньаны кэтиир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр оҕо аймах оонньуур, сынньанар спорт былаһаакката үлэҕэ киирдэ. Бастыҥ балыксыт дьиэ кэргэни Эдьигээн оройуонугар таллылар. Уматык боппуруоһа промышленность министиэристибэтин хонтуруолугар тутуллар, биэдэмистибэ поставщиктары кытта балаһыанньаны кэтиир. Бүгүҥҥү туругунан Сахатранснефтегаз күннэтэ 30 тонна пропан, бутан булкааһын оҥорон ыытар, оттон ЯТЭК сууккаҕа ортотунан 4 тонна гааһы тиксэрэр. Уопсастыбаннай транспоры заправкалыырга анал бириэмэ бэрилиннэ, күн ахсын сарсыарда алтаттан аҕыс чааска диэри. Ааспыт сууккаҕа Саха сиригэр эбии биир ойуур баһаарын Хаҥалас оройуонугар буллулар. Уот Сиирийэни 12 гектарга тэҥнэстэ. Оттон бу сарсыардааҥы көрдөрүүнэн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 1 мөлүйүөн 204 тыһыынча гектардаах сиргэ 60 уот туруута Үөһээ Бүлүү, Кэбээйи, Мииринэй, Ньурба, Хаҥалас, Өлөөн улуустарыгар бэлиэтэнэр. Исписэлиистэр үс баһаары умуруордулар, оттон өрөспүүбүлүкэҕэ от ыйын онус күнүттэн ыксалаах эрэсиим биллэриллэн турар. Сонуну салгыыбын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр оҕо аймах оонньуур, сынньанар спорт былаһаакката үлэҕэ киирдэ. Мелиоратор түөлбэҕэ дойду президенин бары бииргэ уһун үйэлэниэххэ итиэннэ Ил Дархан граннарын ылары ситиһэн, уопсайа 866 тыһыынча солкуобайдаах үп көрүллэн тутулунна. Былаһаакка тутуута 24 сылтан хас да түһүмэҕинэн ыытылынна. Галина Федорова 2005 сыллаахтан мелиоратор түөлбэ салайааччытынан ананан күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии-хамсыы сылдьар. Манна оҕо аймах, ыччат, аҕам саастаах да дьон сынньанарыгар, спордунан дьарыктанарыгар бары условия тэрилиннэ. Саҥа былаһаакка арыллыытын иитинэн нэһилиэнньэҕэ анаан корнхолл, дартс уонна хабылык хаамыска курдук көрүҥнэргэ күрэхтэһии ыытылынна. Бу быйыл былаана ол фонд президентских грантов тугунан гранынан бу волейбольный щит, баскетбольный сетка, Теннис остуола, дартс уонна туох шахматына остуол кэллэ. Уонна ол икки маф турдулар, спортивный, уличный. Оттон хаһан баҕарар ким баҕарар киирэн манна занимайся гынан сөп. Именно мелиораторов түөлбэ диэн буолбакка, просто Майа олохтоохторо барыта сылдьыахтарын сөп. Ил Дархан Айсен Николаев Мииринэйгэ рабочай сырыытынан 16 мэндиэмэннээх саҥа дьиэ тутуутун хаамыытын көрдө. Бу бырайыак Владимир Путин көҕүлээбит Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка табыгастаах куортамнанар дьиэ программа чэрчитинэн оҥоһуллар. Ону таһынан Айсен Николаев Мииринэй куорат киин оройуоннааҕы балыыһатыгар эмиэ сырытта. Манна төрүүр дьиэни хапытаалынай өрөмүөннээһин барар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Бу 16 мэндиэмэннээх дьиэ Мирнэйгэ саамай үрдүк буолуоҕа уонна 105 квартираны, ол иһигэр эдэр исписэлиистэргэ анаан хааччыйыаҕа. Бу дьиэ общая площадь онтон тахха квадратный метра, строительный объема, жилой объема это тыһыынчаҕа сүүс метра. Билигин онтон көрө курдук үлэ бара турар, күргүөмнүк. Ол курдук бу туохпут монолитный үлэбит тех туор тиийдэ үлэтигэр. Кладка бара турар, штукатурка, бартын бииргэ таххан иһэбит, барыта аллараттан уже сантехниката, электриката уже тардыллан бара турар. Уонна бу планировка благоустройство бара турар. Тутууһуттар уулуссаларыгар баар куортамнанар дьиэни 2026 сыл ахсынньы 31 күнүгэр туттарыы былааннанар. Манна үлэни үктэл-үктэл оҥорор ньыма туттуллар. Үөһээҥҥи бетону кута сырыттахтарына алын өттүгэр түннүктэри туруоран сибээстэри ыыталлар. Бу дьиэҕэ чэпчэтиилээх программанан квартира куортамнанар кыахтаахтар, атын эрэгийиэнтэн кэлбит исписэлиистэр, 35 саастарыгар диэри эдэр үлэһиттэр уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара. Куортам үс гыммыт биирин өрөспүүбүлүкэ, өссө үс гыммыт биирин федеральнай бүддьүөт төлүөҕэ. Ол эрээри 5 сыл буолан баран федеральнай субсидия кээмэйэ аҕыйыаҕа. Маны таһынан Айсен Николаев Мирнэй куорат киин оройуоннааҕы балыыһатыгар сырытта. Онно төрүүр дьиэни капитальнай өрөмүөннээһин салҕанар. Ону кытта улахан дьоҥҥо аналлаах поликлиника өрөмүөнүн түмүктэниитин көрдө. 2025 сылтан үлэ аҕалана турар. Былырыын бу фасад аҥарын оҥорбуттара. Онно иһинээҕи биир блок эмиэ ремона бүппүтэ былырыын. Быйыл ремонтун бүтэриэхтээхпит. Фасадын толору тула дьиэни барытын оҥоруохтаахтар. Иһигэр муостатын уларытааһына, түннүктэрин бар бу дьиэ түннүктэрин барытын уларытабыт. Хаҥа потолоктар баар буолаллар, ааннара, онно отопление толору уларыйыахтаах, электричество, онно өссө биир контракпыт баһаартан сэрэтэр система, уонна сигнализация. Онтукайбыт барыта октябка отутус чыһылаҕа бүтүөхтээх контрагынан. Төрүүр дьиэҕэ бүгүҥҥү күҥҥэ подрядчик тэрилтэ сүрүн көтүрүү үлэлэрин түмүктээн иһинээҕи киэргэтиигэ киирдэ. Өрөмүөн чэрчитинэн салгылатыллар фасады саҥардыы уонна түннүктэри уларытыы эмиэ ыытыллар. Бары үлэлэри чугастааҕы кэмҥэ түмүктээһин былааннанар, бу кэлэр ыарыһахтарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр табыгастаах условияны үөскэтиэҕэ. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мииринэй. Дьокуускайга ититиини биэрии болдьоҕун бигэргэттилэр. Ол курдук куорат баһылыга Дмитрий Садовников дьаһалынан балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн социальнай тэрилтэлэргэ, оскуолаларга, балыыһаларга, уһуйааннарга сылааһы биэриэхтэрэ. Оттон бэһис чыһылаттан олорор дьиэлэргэ киллэрэн саҕалыахтара. 5 күн устата орто температура 8 градустан намыһах буоллаҕына, ититиини бу бигэргэммит даататтан эрдэлээн суһаллык биэриэхтэрэ. Киин куоракка түөрт күн устата Киров уулуссатыгар аварийнай чөлүгэр түһэрэр үлэ ыытылынна. Исписэлиистэр сир аннынааҕы ситим үрдүнэн барар тирэҕи бигэргэттилэр, саҥа аспаал тэлгэттилэр уонна бэлиэлэри туруордулар. Билигин бу учаастагынан айан-сырыы сөргүтүлүннэ. Суол алдьаныыта улахан уйуктаах транспортан төрүөттэммит, куорат сулууспалара былааннаах өрөмүөнү салгыыллар. 15 тыһыынча квадратный метр оҥоһуллуохтааҕыттан 13 тыһыынчатыгар үлэ түмүктэннэ. Оттон ордубутун күһүн салгыы оҥоруохтара. Эмис нэһилиэгин Бадымта алааһыгар бу күннэргэ устуоруйа уонна култуура суолталаах сүдэ эбийиэгэ 19 үйэ ортотугар тутуллубут архитектура пааматынньыгын сөргүтүүтэ барар. Судаарыстыбанан харыстанар бу эбийиэк чөлүгэр түһэриллиитэ Саха сирин архитектурнай нэһилиэстибэтин биир дьоһуннаах соругунан буолар. Үлэни устуоруйа эбийиэктэрин чөлүгэр түһэриигэ киэҥ уопуттаах тутааччы, тэрилтэ салайааччыта Вячеслав Ероев ылсан ыытар. Эбийиэккэ билигин саамай эппиэттээх уонна быһаарыылаах түмүһэх Акылаатын түһэрии үлэтэ түмүктэннэ. Биригээдэ судаарыстыбанан харыстанар эбийиэктэри саҥардыыга бу төрдүс тутуута буолар. Уратыта диэн тоһоҕото суох тутуллубут. Онтон анарааҥҥылар дьиэлэр буоллахтара барыта вампар, аҕыс кырыылаах. Бадымта алааһыгар кэлэн барыттан көрөөт даҕаны сразу эһэҥээри көрбүтүм, киирээт даҕаны ампаар дии санаабытым, онтуйум олорор дьиэ эбит. Биир уникальнаһа диэн манна арыы, арыы чатына диэн буллааны бу истиэнэтин үчүгэй баайта маннык суоран оҥороллор эбит. Хөп, ис өттүн уонна онтуйа барыта маннык көбүүс көнөтүк биир истиэнэ курдук таххар эбит. Үс ампаар кэккэлэһэ турбут эбит. Даже онно өһүөлэрэ примерно көстөллөр уонна оттуку оттото ити булууһа эмиэ көстө сытар. Стражи России Якутские казаки диэн проект чэрчитинэн Саха сиригэр казактар олохсуйууларын туһунан документальнай киинэ уһуллуута түмүктэнэн эрэр. Манна казактар полктарын устуоруйатыттан саҕалаан аныгы көлүөнэ анал байыаннай дьайыыга кыттыыларыгар тиийэ көстүө. Устар бөлөх республика араас оройуонугар үлэлээтэ, ону таһынан Дьокуускайга уонна Санкт-Петербург куоракка. Күн бүгүн киинэ монтажтанан бүтэн эрэр, онон бэрт сотору сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Саха сирин бары улууһуттан 1975-96 сыллааҕы выпустар култуура уонна спорт араас көрүҥэр күрэхтэһэр бэстибээллэрэ үһүс төгүлүн бу ааспыт өрөбүллэргэ Үөһээ Бүлүүгэ ыытынылынна. Тыһыынчанан кыттааччы Бүлүү эбэ биэрэгэр Түгэхтэй алааһыгар тоҕуоруһа муһуннулар. 22 выпуһу саастарынан түөрт бөлөх хараартаатылар. Манныгы күҥҥэ даас быраҕыытыгар, корунхолга, волейболга, буулдьаннан ытыыга уонна эстафета сүүрүүтүгэр куоталастылар. Биһиги буоллаҕа билигин бастакы партиябытын хоттубут. Икки бииргэ 93 хамаанданы кытары выпуск командатын кытары оонньоотубут. Физрук киһи быһыытынан волейболу уруккаттан оонньуубун. Урут буоллаҕына биһиги түөлбэлээн таһырдьа оонньооччубут, онтон күрэхтэһиилэргэ сылдьааччыбыт. Ото бу манна халгыҥҥа оонньуур олус үчүгэй буоллаҕа дии. Маны тэҥэ выпустар хас да тэрилтэ өйдөбүнньүк гынан мас олордуутун тэрийдилэр. Холобура, 75 сыллааҕы выпустар киин библиотека тэлгэһэтигэр яблоня уонна черемуха аҕалан олортулар. Иккис күҥҥэ ырыа уонна үҥкүү күрэхтэрэ буоллулар. Бары олус бэркэ бэлэмнэммиттэр, араас норуоттар таҥастарын симэнэн сыана үрдүттэн ытыс тыаһынан хайҕаннылар. Бу маннык тэриллээһин олох наада. Тоҕо диэтэххэ, биһиги атын улуустар оҕолорун, выпускниктарын бүтэрбит оҕолор олох кыайан билбэппит. Билигин холобура бу үһүс сылын биһиги бэйэбит бары биир кылаас курдук, биир дьиэ кэргэн курдук уже сылдьабыт. Оннуттан оҕолор маннык түмсүүгэ элбэҕи билэллэр, көрөллөр, билсиһэллэр. Атын оскуоланы бүтэрбиттэри кытта сүрдээх элбэх сибээс олохтонор. 83 сыллаахха мин выпускпар 15 тыһыынча 489 оҕо оскуоланы бүтэрбитэ. Оттон бу 22 выпуска уосанан дьонун ахсаана элбэх. Бүгүн булаантан икки аҥаар тыһыынчаттан тахса киһи кэлэн кытта сылдьар манна. Наһаа тыҥааһыннаах, бары олох баҕаран туран күүппүт кэтэспит фестиваллара бары астынар, бары киэн туттар, бары дуоһуйбут бу тэрээһиммит ааспытыттан олох өссө төгүл Үөһээ Бүлүү дьонугар, өссө төгүл бу сообщество чилиэннэригэр бу бары 22 выпуска барытыгар махталбын эрэ биллэрэбин. Бэстибээл сыалын-соругун ситтэ, бүтүн өрөспүүбүлүкэ араас выпустарын биир түһүлгэҕэ түмэн кэрэ күннэри бэлэхтээтэ. Эһиил бу култуура уонна успуорт бэстибээлэ Амма улууһугар ыытыллара былааннанар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бастыҥ балыксыт дьиэ кэргэни Эдьигээн оройуонугар таллылар. Маннык күрэхтэһии атырдьах ыйын 22 күнүгэр пристань диэн ааттаах сиргэ ыытылынна. Барыта алта дьиэ кэргэн кытынна, кинилэр сатабылларын көрдөрдүлэр, уоту оттууга, уоргутууга, күөгүнэн уонна илиминэн балыктааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Ол түмүгэр кыайыыны Эллээйэптэр дьиэ кэргэттэрэ ылан, сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Саха сиригэр «Спартак» Якутск футбол оскуолатыгар үөрэтэр, дьарыктыыр тэрээһин чэрчитинэн Хабаровскайтан аатырбыт тренер Павел Зотов кэллэ. Тэрээһиҥҥэ республика кулууптара күөн көрсөллөр. Павел Юрьевич Искра футбол академиятын сүрүн тренерэ, үлэлээбит уопута 30 сылга тэҥ. Икки нэдиэлэ устата оҕолор дьарыктаныахтара, араас албастары билиэхтэрэ, тактикаҕа уонна оонньуу стратегиятыгар уһуйуллуохтара. Онуоха сүрүн болҕомто оҕолору дьарыктааһынтан саҕалаан тренердэри, биир идэлээхтэри кытта үлэ эмиэ буолар. Үс тренербыт бүгүҥҥү туругунан международный категориялаах СУЕФА диэн. Бу күһүн сентябрьга өссө Академия РФС эмиэ международный лицензияҕа курс ыытар. Вот, онно өссө биир тренербит барыаҕа. Инньэ гынан оттон миэстэҕэ турбаппыт, хамныы турабыт, ол иһин оттон хаамыйтын Футболу сөбүлээн дьарыктанабыт, футболу оҕолор бааллар, ол иһин биһиги ыалбыт орукпут диэн оҕолору хаайыннарыахпытын наада буолла. Ол иһин оҕолору хаайыннарга в первую очередь это тренердэр бэйэлэрэ хаайдыахтарын наада. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.